Pahar oncholo kuno dino poddo bubar chasingya. Pahar oncholo poddo bubar kwrwi. Thanai 29 tarik, thanai 29 tarigo JP Nadda phaimani. A jora borok kwrwi Khumulwngo. Borok rang chalaikha, rang rohorlaikha. Jar karone ses porjonto borok liyani bagwi tabuk chini Tipra Mothani leader songni sakao to case rijak. O case no dakti dakti withdraw khlaina bagwi, bishes khai chini president, chini block committee Mohanpurni, chini YTF ni, chini Prashanto ni sakao jeba tinta case ekoi somoyo ekoi bekti joto jaga da gunugul khaiman, kono gunugul khaijakya, kono gunugul khaiya, tarpore phano bini uporo mitha mamla case borok koro diary khaika, omono protibad sudu bo simiya. Sara nini Sidai ebong Lephunga thanao prochur porimane mitha mamla case tabuk khlaijak. Obono borok ma rosanai. Jodi rosaya hwnkhe oro chini andolon thaklak. Chini andolon teibo kotor khaijaknai. Taibo chwng nangkhai onirdisto kalni bagwi chwng lama bondo khairinai.